บาดสูมจมริบสัวนังสวัสดีปอนปอนต่ออักนี้สวากุมการศึกษาปีจำง่ายนะจนทางนี้มาชดคุยทำไมติดหายและคุยชมูแยมสุดเชียดจะครูบอกเรียนบอกเชียประวัติปีเนื้อวิชาประสิทธิ์สวัสดิ์ขนงการมันทีสลาเรียนจำนวนทำไมทางนี้ครูน้องปอนต่อในศึกษาบรรทออมปีปัญญาเซนเซจากขนงคลำซามเรียนบอกยืนจังไงนี่จะครูน้องบรรทอจะจมปุ่มตีมวยจัดได้เต้ นะจมปุ่มตีมวยบอกยืนอย่างเป็นประวัติศาสตร์พิภพโลกยืนบรรทออเมริกาทำไมบอกยืนจังคือเมริกาทำปีสถานอภิเษกพิภพอรบมนต์สังเครียมโลกเลือดตีมวยจังทั้งจังดังตาปัญญาสำคัญระบอกยืนเงินยังยืนสักสามปีเอ้ยยืนนั่งเติมบรรทออักนี่ปัญไตนักลงวิทย์โอมินิคือครูจอมมหันสำคัญระลึกโอ้ออกนี่คือเอ้ยคือเนี่ยคือคลำสารนะคลำสารระบอกยืนคือจังอย่างเป็นสถานอภิเษกนโยบายหนึ่งเศรษฐกิจมนต์สังเครียมโลกเลือดตีมวยท่าตา นโยบายระบาดพิภพโลกยังไม่เศรษฐกิจพิภพโลกยังไม่มูลการพัฒนาเศรษฐกิจโลกเลือดตีมวยนะจังตัวอักเนียสมเตรียมบัญชีสภาเมื่อดำใบยืนกัดตราตัวอักเนียนะจังสมตบบาสภาปมบัญชีตัวน้องตุ่มปัวที่ประมาณนั้นเนี่ยต้องมวยเมรินที่ประมาณปีนั้นอย่างพิษหันอภิเษกพิภพอรบมูลสังเครียมโลกเลือดตีมวยยังมาดำใบเตรียมตัวผ่องนะจังยืนตัวอักเนียต่ำดองแต่ตอนมูลการมหันคลำซ่าปนท้ายลูกมีรูปเพียบมวยอัดอักเนียชลบัญชีติดตาจิรูปเพียบไว้ยืนเสมอตัวอักเนียนะนี่ คือรูปเพียบบ้านจังปอบปอบตักนี่คือรูปเพียบหนึ่งตีแต่ถ้านี่คือรูปเพียบเอาไว้ได้บ้านจังยังเคยมีปอบกาชูกไหมเนาะตักนี่เคยปอบกาชูกหนึ่งตีนะคู่ปานยันเหมือนติดนะนี่คือปอบกาชูกนะจังนั่นเลยที่ต้องอ่านคือมีต้องอ่านนะเคยเนี่ยที่อเมริกันเจอก็มีปอบกาชูกที่อเมริกันตะบงก็มีปอบกาชูกที่แอฟริกก็มีปอบกาชูกที่อาเซียก็มีปอบกาชูกนะ ทิปออสเตรเลียก็มีปอบกระชูกได้ในดัมมอนอังตัดแต่จะนั่งกับดัมมอนบางกองสมโตดัมมอนมาชมหมกเปียนก็มีแกฮันปุ๊บปอบกระชูกตรงใดจังยังเคยยังเหมือนในปอบกระชูกเหมือนในจังปอบกระชูกต่างอ้อเกิดชอนสเตอร์แต่เมียนปีเป็นทิปออรบต่างอ้อของเมียนอาซีก็เมียนแอฟริกก็เมียนแอมริกันเชิงก็เมียนหางทบงก็เมียนดัมมอนอาซีปาซิฟิกก็เมียนจังตาตาพันตีนั่งจังมาให้พี่เองจังนะ บาทหนึ่งไงนะจังพันตีนั่งจังมาให้อัมพีสฮันอภิเษกนโยบายระบบปิภพโลกเนื้อมนแก่ประตูเนื้อสังเครียมโลกเลือดตีมวยฉันจะเคยปอหนึ่งนะเนี่ยคือจะปอระบบประเทศอังกฤษนะระบบ United Kingdom นะฉันก็เคยย้อนฉันอยู่ในดัมคุณเชียประเทศมูดอทฮอมเนื้อน้องอารับทางเล็กดัมเมียนตะไลนานาคมจราเหมือนเทนเนื้ออาซีกับเมียนแอฟริกกับเมียนได้นะฉันเมียนสเตอร์แต่รถไปถึงออสได้จากตะไลระบบประเทศอังกฤษ จังจะไอ้สันทันมานั่นแม่เนี่ยแต่ตาเนื้อมูลสังเครียมโลกเลยทีมวยหนึ่งไอ้ประเทศนะประเทศนะได้เชียร์ประเทศสโบนันคุ้มจริงเก้คือประเทศอังกฤษหนึ่งไอ้นะให้อังกฤษหนึ่งไอ้เชียร์ประเทศได้สโบนันคุ้มจังให้มันทัวร์ไอ้เมียนการเก้เมียนการจอร์แดนการมันเป็นชัดปีสำนักประเทศแต่เทียดนะเมียนต่างปีอาร์ลามองเมียนต่างปีบารังไอ้นั่งคือเชียร์ประเทศได้มันเป็นชัดนั่งการดักนอมการดักนอมนันคุ้มระบบประเทศอังกฤษเด้จังให้บันทัวร์ไอ้เมียนการไปใช้ที่เลือดได้อันนั้นนี
vậy được lược làm xa mê riêng và dưỡng tại tôi chỉ mùi nâng mê riêng tì bàm bì xa nạp hiệp việc rộng môn sân kriêm độ lợi tì mùi bạn nếu chưa xâm nô là bằng hai phần tì mà nhé nè phần tì vẫn trong hai phần ấy đọc nên nè nhé ta bảo tên là đà miên đàn đê này cùng tròn trên kê nửa lưu bị bộp lùn nè chân như cụ bàn bài mình chẳng cứ miên ong kê lê chứ chứ bà tế đà miên đàn đê này cùng tròn trên kê bỏng phót và tập mà cứ bà răng tập mà cứ bà tế mà chẳng nôn thiết miên đồ chứ bà tế à là mong bà tế ấy nâng cứ chứ bà tế đà miên đàn đê này cùng tròn đôi kênh chẳng chẳng như bà tò thầm mưu mê tư ca thầm đoàn thất thật ta lòng bê bộ phô tọc nê bàn sạc xa bê tàu ni hai bộ phô tọc ai chết đăng ai khắc lắc tôi chẳng muốn nâng mê tư ca bao giờ bạn chẳng mật ca nó bao giờ sầm khăn dây em bìa với dây em bì phô mật xa nâng dụ bài nê khởi nhé phô mật xa nâng dụ bài môn sân cơ riêng đột lực tì muối ca bộ quốc bà chơi hàng cầm lăng nâng sẽ tự kết sân cơ riêng đoàn đàm tật đầy nâng cúng nâng trong cơ ráo dây em bì sầm nô bùng răng bật thị chẳng là bê bộ phô tọc nê bàn mơ bì đồ ni hai bộ phô tọc ai bỏ xa lại bán nê cả cuộc bị chơi càng cầm lăng mãi sệt cái dạng mãi thay ta sân cơ điểm ếch lát để bàn cả lăng không cả đàn đám tập đây là này cùng hãy trông cái bộ phận đường ai chơi thân nước sân nô cùng đang bật thị bàn dạng nghề nhé bản chia bản to là khu nông nón từ đó cả một hai km xa mê riêng hỏi trong tọt nước sông tìm cả cọt ra nhé hãy tìm cả cọt ra nâng cả phần vô bao lực rồi trong ai thấy nó tụng tịt tịt tới đầm bao dương chia rồi cho sản phẩm cả tiền sổ bao dương chẳng như bắt đầu tại một đón tại tôi chỉ mỗi nướng việt cả bao giờ thì mỗi giờ ông biết hôm mà sang được bài môn sừng cơ điểm
chẳng muốn dừng cái này kia nào nè chẳng khu trong một trận há cứ phom san cho bái môn kẹp tô sừng kềm lộ lượt thì muối đại tô địa bị buồn chăn nằm ở nát bị chăn nằm mà phom buồn rồi đập buồn nó chăn nằm mà phom đập buồn rồi đập bảy nằm là ta nội bài đó bắt lộ môn sừng kềm lộ thì muối như ấy ta mới là bài khác chẳng dừng đằng này khởi nhé, nếu cứ chụp hàn tí phô mà sát hình dụ bái đàn dựa bí ca cấp cường đàn đầy ảnh này cùng dừng mới khởi nhé nè cứ chụp bó xâm đào tới lượt bản tết đã xâm khăn đàn miên đàn đầy ảnh này cùng tràn chẳng dừng ai khởi bó tham mơ tham bó chẳng hơn á miên bó ếch lá, miên bó lương, miên bó rừng cỏ hôm, miên bó bài tông chay, miên bó bài tông chá, ná, miên bó xoay, nâng miên bó xoay chay đằng ấy chụp bó xâm qua thá chụp bản tết đàn miên thật đây là này cùng rồi chia miền tầm nó môn sơn kềm lộ lợi thì mùi chẳng chẳng khơi nhé nè khơi nhé bỏ cho tôi bỏ từ khối chẳng ai chỉ bỏ vào bờ thì ấy bỏ vào thì ăn lên chẳng ăn lấy cục rong từ tại vì bên từ lục thứ hai từ đó mới cứ bà rang nhé bà rang miền tầm pin ở gì à phải cứ miền tầm hai miền ấy tiếp miền tầm pin rossi nhé còn miền đại đây là này cùng đây miền ấy kế nè alamon đấy cứ alamon nhé alamon bỏ bài tăng chơi nữa ấy hay bỏ Postfight chạy đến nơi tại Italy, and Paul cứ bỏ ở Hong Kong. Chang chis nát lưu bên nắp tết đã mến tận đàn anh công, hai cái chip tết đã hiến được nông cao bằng cao đã xâm phong cho thiê, đã chiến đấu cao bằng lóc lông sô kìm đột lợi tí, tí mùi. Giữa thơm mơ cao bỏ sáng tạo đón đã tỏ cho mùi nông pan tìm mùi nè. Chân đột hô ban dây mình chẳng. Chang tạo cho mùi nông bật tết hơn môn sô kìm lợi tí mùi nông anh cứ miên cao bật cho mục lạc nếch lang hải nè. Và sáng tạo mặt cho nông anh cứ kê. Và cốt bạch cháy từ lưu đông, từ lưu ca tận đám tất đây ảnh này cùng. Chẳng hãy mình mà chỉ việc kênh bạch cháy kia là vì mà hàm này chá, nâng mà hàm này thơm mấy ná. Tại mà hàm này thơm mấy mấy khá, mình đọc thị ông Kale, mình bà Răng, mình ông Alamon, Italy, Austria, Hungary, Rossi, Holland, bà dây bì Holland, España, Portugal, nâng ấy chỉ mà hàm này chá. Thế ta chỉ mà hàm này đã biết đàn đây này cùng. Tăng phí môn tràn bản thái nằm bây đá ông Lê bà Răng làng mà Holland, Portugal, España, nâng ấy chắc bán thức lẹ cho họ tập bố nữ. Nâng phí nâng bình, chẳng hãy mà hàm này thơm mấy cứ tỏ nệt ná. Bạn chẳng dừng được dừng bạn đứng nằm hàm này thay đổi hàm lại chắc phải chạy kia trong ca tận đam tận đây là này cùng chẳng hãy bạn chỉ miên ca phải cho một đặc nia rồi hốt bằng ca chạy sừng kềm lại nát sừng kềm một nát lá sừng kềm miên từ tập bệnh tiếp à gì cả miên nhé à gì cả miên à phải cả miên à mệt cả miên nhé chẳng sừng kềm miên chưa ra mình tên sừng kềm đã ca tránh bị ca tận đam tận đây là này cùng chẳng miên sừng kềm nát lá xin sừng kềm làm bị chín năm rồi bị ông lên thằng bà răng sừng kềm bà răng prosi rồi ở cả alamon ai nhé sừng kềm rosi japan amrit espan tất cả những cái chiếc sừng kềm đã cắt chân pi cắt đầm đầm tất đây là những cung đã cắt một pi kế cà phê pro nó phô mà sang những chỗ bay nó bảo bị phục lộ đằng ai nhé chẳng hai ban chia mà nẹt prang tài dọ chơi chấm nhạc được khôn ai rồi nhé cái nhà này chẳng mà nẹt nó prang dọ chơi chấm nhạc được khôn ai tầm đó hay chỉ dám thua ai khôn ai nó khai chia mà ham lại đặt kế chẳng hai ban chia ông lên đằng ai khai chia mà ham lại chia hai chia mà ham lại đặt kế nữa thật vừa ai có thể nói chuyện đàn trên kế, cứ có thể à là mong ai chuyện đàn trên kế. Tại sao bản chất là ta ăn lễ, miền đàn đây là công sơ ta bình tiếp ở gì, ở Fred, ở Mệt nhé, chẳng khó bị à là mong. Chẳng mấy giấc mơ bị bà răng vẫn cứ bà răng cứ cho làm nạp thịt mán, cho làm nạp thịt bí bà tỏ bí bà tế, à là mong bà tế ăn lễ nàng ai nhé. Để có nhé, chẳng bà tỏ bí miền ca bà chơi nữa đàn đây là công nâng hai cứ miền sừng kìm cả lại ai bản chất nhé. Chừng hai bàn bàn chừng như khơi mày nè khơi tham bờ tây nát cho lệ muối nè nè chừng bờ tây cho lệ muối cứ bờ tây kế cứ bờ tây ăn lệ đại lại bờ tây bà răng cho làm đập tỷ pì mình ắt chừng hai bàn chia bàn đa bờ tây mà ham nát bờ tây kia này cứ mà ham nát thay đai này khơi nhé miền Alamon miền Austria Hungary miền Italy này anh mình bên chất nâng lạt tập hoa đại bà răng nâng ăn lệ bàn khai chia bờ tây mà ham nát tê chừng hai bàn chia Alamon này anh tiền Austria Hungary mà chọn sản phẩm tiếp thằng kia nâng tiên Italy mà chọn sản phẩm đặc biệt này nè hay mối tiết bắt đầu bị khởi nhà làm măng Austria Hungary Italy ban chọn sản phẩm đặc biệt hai anh này bạn cài mở Anh Lê có khát châu Barang Rusia các bạn khát châu kia ban chọn chỉ sản phẩm đặc biệt kia pi làng nè chăng nó bên nó hai mình chỉ cam miền ca phải cho một đặc biệt khác đặc biệt và thêm hàm này mây đặc ở nắng đá miền ca pon pon ở đâu nên đây là cùng kia được nó tiếp Ả Rập tiếp Asean tiếp Africa America này nhé bản chương trình bản đứng là to chỉ muốn nâng cao tha cao và phục cùng dân dụ bái này giờ từ mơ to tiết đã to chỉ muốn nâng cao và chơi khang cùng lắng nâng xe tất cả mặt đầu nhiều mỡ này bản ấy cứ chia cao và chơi khang cùng lắng đối với bản đứng ấy
ប្រជាជនមែនទេ ដល់ពេលយើងមើលខាងនេះច្រើនជាងគេណាឃើញអាឡឺម៉ង់គឺច្រើនជាងគេអាឡឺម៉ង់មានចំនួនច្រើនណាស់រហូតដល់86លាននាក់ក្នុងឆ្នាំ2014ហើយដល់ឆ្នាំ1964គឺមានប្រមាណមានចំនួន60ពាន់លាននាក់ណាអញ្ចឹងក្នុងឆ្នាំសង្គ្រាមនោះគឺមានរហូតដល់60ពាន់លាននាក់អញ្ចឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យមានការបច្ចេកទេសអ្នកខ្លាំងរបស់សង្គ្រាមពួកសាតាអេអាសាតាអាឡឺម៉ង់នឹងអង់គ្លេសនឹងឯងបច្ចេកនេះយកលេខ 1 ណានេះគឺជាការបច្ចេកខាងយោធាម្
thi đã chọn những cái vô thi hàng nát cứ vô thi ả là mong ấy là mình hoạt động án bồn liên cả lạc hình thể hiện một kế nữa thể hiện bảo là mong mình hoạt động bồn liên cả lạc nó sẽ nằm ở bồn làm bồn rồi đạp bồn là lái cơ nhưng chứ nằm phí bồn đạp bồn bên tay mà này bên tay phẩm bay tình đọc mơn này này hơi nhé tịch bên tên bản chân tạ tôi cho môi nâng kia hạ thán khi chứ gặp bảo kê bảo chạy hạ cầm lạc thế dương từ mới bảo thọ thiết thật ta ca bảo chạy hạ cầm lạc nâng sẽ cây chẳng ánh mình ấy chỉ ca bỏ ra lại nên cái chương trình hiệp một đá đã tổng bị ế đã to cho một nướng hàn tí này đầm bòn bà con nướng ốp bật vip mà chúng nuôn nữ đầm bòn ấy kế đầm bòn ô tổ mòn chân cái chia tập đây là bao chạm hộp ô tổ mòn đã chỉ tập đây là thôn thế là miền ca phải chơi đặc nia là biển vật tên hàm này chả chả hát á nướng hàm này mấy đầm bay tận đam tập đây nơi ô tổ mòn nè chân hai ban trên miền sân kềm tu lá là chỉ nằm ở quan phạm muôn đã buồn lòng này rất là mưa cả bỏ sài tỏ khỉ này nè chương trình mở này khởi nhé nơi trong sát vật đi đào phẩm buồn đang đào một hơi đường ấy tôi nhận thần ông on trả chiết từ ban đồng cổ đồng cử để giải ban cùng cớ ở sát ta miên ca phải lo mình chơi lơ đan đây là cùng để thu ban để tổng đàm chứ nhé cứ phải lo mình chơi lơ đan đây là cùng nâng vô thi nâng sẽ được cạch phù bay và tên nâng ấy cứ phía dưới mình ca đặt đam đây là cùng mới mang cái này chơi nhé vô thi cả này khăng nâng tất cả ban đường ngòm chẳng hay ban chia mà ham lại cha cha nhé mà ham lại thay mấy nâng ấy tại đặt bàn phò nên đặt bay đặt đám tất đây là cùng kia chẳng hay bạn chỉ cần bên hàng này thay mà chỉ nôn tiếng đấy nè mà hàng này thay mình là mình bị là mong ở tiền liệu tiền green nữa anh chụp pon làm red nữa anh chìm hàng này thay đại tại tại miền ca đặt đám tất đây là cùng chỉ muốn hàng này chắc ông lấy bà lang rồi xin anh bạn chẳng bắt top đi khơi nhỉ đã toàn chỉ muốn nâng cấp hàng cam bà lang chạy nên anh nông pe đại bản đa bản tây mà chấm nôn ở rộp nông ai mình tăng bị barang angle rossi ham lại thay mình alamang italy otrichongri chấp bọn nam đại chẳng ai bản thưa ca bạch trái kia chẳng hay bản thưa ai kia thưa ai miến ca bạch cha nhé thưa ca bạch cha chẳng mấy ca bạch cha là sa tái miến ca bằng rộp một rộp như muối rộp riêng alamang riêng italy nước otrichongri bản bằng ca chưa sập bọn nam phía muối nương lang nhé chẳng hay chấp đam bạch cha chỉ muốn nương kế chấp đam bạch cha chỉ muốn nương bản tây barang bản tây rossi nương bản tây angle đã chia mà hai ông này chặt được đồng đại. Trong hai ban tiền miền ca và trái kia họ đã thua oai việc này rồi nhé. Tập về nước cứ miền ca và trái kia khác họ đã xì những ai ban chặt đam vùng địch hồn ai hay các ba tuần chơi nhận được phố tới căn mà hàng là chặt chặt đúng đấy. Về đây khác cứ chặt tôi cho mùi nướng chặt đam ca đam đam tập đây ô tô màu đồng đại nhé. Trong chặt tôi cho mùi nướng nửa ông long môn sơn kềm đội tìm mùi nướng ai và tê ô tô mòn rồi có hai ta chặt hộ ô tô mòn ai chỉ chặt hộ là thôn mũi là miền tập đây hộ cho chất bay liên kỳ lô mạc kè chẳng hay hàm nạch mà chẳng nôn tay ta bật chạc lạc nế trong bàn ô tô mòn nâng ảnh chẳng hay bàn chỉ miên sừng kìm tố láng nữa ảnh đầm bàn ô tô mòn nâng rồi viên mà hàm nạch chắc nâng hàm nạch thầm ấy vì sẽ rồi viên ông lê nâng bật chạc lạc mòn nâng ảnh hai mũi tiết khởi nhé chẳng khai bởi ca bật chạy đặc nế hai tạ to chỉ muốn nâng miên ca bật chạy khang ấy tiết cứ khang trực đầy này dùng nế chẳng là sao ta miên ca bật chạy khang vô thịa phong sẽ được cách phong khang mà hai ông này phong thưa ai bật tên này mùi mũi thái anh ta bằng cách nâng tức đây nên chúng bật luôn ảnh đối chí Alamong chẳng này Alamong chết Alamong tới cực con lưu chết tặng ở nếu chết tức đây là bỏ Alamong bàn liệt lá nữa nè hay Japan cứ có mình tức đây mùi đá Japan cứ thuyết bà sĩ xâm nạp bà sĩ nè ông lễ cứ phía dưới bổng lý tình dụng bái chạc phục bật luôn chẳng ảnh hai cái chị ấy chỉ vô là hai đam chóm đó là cao tốt nó sẵn kìm lộ lửa tình mũi cả lá chứ nằm bản chân đi cái chiếc cao bật chơi hàng lắng nó sẽ được cởi chứ nè từ ác đi khởi như hai chạy tổng cảm bỏ trái chân bật tên mà chậm nôn lưu sẽ còn lưu vì sao ở rộp nóng ấy ba bật chơi cái hàng hầm lắng là vô thiên nóng ấy đậm bây ác lạch luôn chiếc bật tên hàm nát đừng miên kê hà tạp
miền biệt chiêng từ lớp mình nạp để tới tầm bảy tầm bảy mươi số trong ca trò trà trò đàm tại nè chương dương nâng to tầm mười một tiết to chỉ mười nắng ca phải chơi khang anh em cũng đầu viên Espan nhưng àm rồi nè dương mười mười phi sừng kia một đón đi sừng kia đầu viên bắt tay Espan nhưng àm rồi chương dương bán đắng à mình ấy cứ nó phải đam miền ca và lo mình chơi nick láng khang đây là anh cũng có chưa nói miền sừng kia này chương hai bán chỉ miền sừng kia cả láng đầu viên bộ ảm rách nâng bộ Espan nhé, bộ Espan thì cái bộ ảm rách nông ca đoàn đám tật đây là công nợ Philippines. Chẳng như thơ mơ ca bỏ sản thật thật ta, ổng yên Espan nâng ảm rách mùi nà chỉ nẹ chán, mùi nà chỉ nẹ chán. Và nế nát. Chẳng đôi lưu cụ bàn và hai môn chẳng tạ to cho môn nâng ca và chơi anh khang đàn đàn là công cư mà hàm nà chắc nâng hàm nà mấy cư chong bàn tật đây đôi cực nền chẳng. Vân tay mà hàm nà chắc, phía chân căn cặp tay vân tay ở sơ miên sở giật tiếp là hồ đá phương em hàm nà thơ mấy. Cho mong chạm đã cần đặt chuẩn đủ chân thời chẳng hai bàn thiệu ở miền cả trò cha lang cả sna lang rồi bỏ sản phẩm rách làm bay to su luôn cả tinh dọc thực đấy anh làm được công rồi bỏ Espan vì xét cái thực đấy nữa nè thực đấy nữa quỷ ba nâng thực đấy nữa Philippines nè nè thực đấy quỷ ba nè nè thực đấy quỷ ba nâng tại Philippines chẳng hai cả đặt sản phẩm rồi bỏ bớt đi rách từ lâu bớt đi Espan cứ tập vốn cứ sna ra phần mán sna đó là một loại liên đà la nè chẳng sna đây nó cứ một loại liên đà la đầm bay song trong người chất ở đó thì Espan ở đó phải cố tất đây Philippines nâng tất đây của bạn nó mà ở bên đây Amrit cục cường mình phần tai đã sang tai sừng kềm nâng sang tai Amrit nâng cái tai Espan ở ai tự do bán nữa nè chẳng hai bán chỉ nằm bên nó cứ cắt sừng kềm liêm thầm đó chỉ nằm ở bốn trăm bảy mươi cao vùng bay này nhé chúng ta mà bắt buộc các sản phẩm nước cứ miễn sừng kềm tu làm thêm một đón đầu viên bắt tay Espan nâng Amrit trong cả đàn đam tập đây này cùng ở sang tại Espan tranh bìa bọc Amrit chẳng hay cả đặt sna chấm nuôi một loại liên lạc bom Amrit trong ban cắt bàn thoại trong phần án trong tay mà phải liên lạc thì chẳng Amrit trong ban tập tụ ban tập đây mà nhà thu cứ ban tập đây Philippines nâng quầy ba ở sang tại chỉ nhà sừng kềm hay ban bom sừng non người cất trong tay mà phải liên lạc thế tập cắn tập đây Espan nhé nếu cái chia chậm nát bệnh hà mũi được cắt lan xa tái sừng kềm môn cạp tổ hơn sừng kềm lộn lửa tí tì mùi dưới thơm mơ sừng kềm mũi tiệt đã tôi mũi sừng kềm ăn lên nè sự bảo vệ nè chấm bớt nó bây đam miên cạp phải chơi cái nick hàng là nó côn khăng năng ái phụ miên cạp tổ sừng kềm chẳng hay ban chỉ miên sừng kềm nơi Amrit Espan sừng kềm ăn lên nơi bùa nè chấm chỉ sừng kềm được cắt lan nơi thì bảo vệ dưới thơm mơ bắt đầu thèm đó thì tổng cảm bỏ lại nè những cái chiếc sừng kềm đã cắt lan thì bảo vệ ở riêng ông lấy nâng xa thiên là đột buồn đã khởi nhé chẳng sừng kềm là riêng ông lấy nâng ở phía trong ấy việc tôi làm thầm chín năm nè tôi làm thầm chín năm mà qua phẩm bảy mươi ba trăm mười một lần đấy thì chiếc sừng kềm môn cạp tốt sừng kềm lộ lợi thì mùi hai chiếc sừng kềm lợi thì mùi đấy nè chẳng sừng kềm nó thì bảo vệ lợi thì mức tôi làm chín năm mà qua phẩm bảy mươi ba trăm mười phần tai sừng kềm của bạn tốt đó thành là cả thì pí cứ tôi nói chín năm mà qua phẩm bảy đấy cao vùng buồn nè chẳng rồi lâu mà chiếc đạp chín năm của mình sừng kềm mà to thiết rồi riêng bua chỉ muốn năng ăn lệ này nè cứ tu chân nam mà phong phẩm buồn rồi mà phong phẩm bệ đại ca sẽ buồn hai ba bệnh chấp tập với chân nam mà phong phẩm buồn rồi bị chân trong trong sự kiện năng ái chỉ sự kiện muốn đa thu ở miền ca bằng cao đặt tôn tùy thông lắng được sao thái ăn lễ pha còn thọ chờ nè chân lễ pha pha còn thọ được hồ đó mà phải trầm mơn nhẹ đọc rồi gặp bị hai tập bốn nữa nè chân bằng pha cũng lắng mà phải trầm mơn nhẹ nông ca bằng cao bua được cả sát thi là đoạn bua là miền đoạn pi đường ấy nhỉ đoạn priorestat chỉ muốn đoạn transfer đường ấy chỉ đoạn rồi bao sát thi là đoạn bua đường ấy nhé đại bán tập ban ca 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 tuần tiên pi sơn nào ông lệ chẳng hay ban thứ ấy đoạn một nét đoạn ban chạy ông lệ hay ông lệ ban bên châu đoạn một nước tự chia sạ hiệp africa bông được bao và tây ông lệ nhé nói chung là một bao đoạn bua được đáp nè vậy nhé chắc chắn mà bao và bộ đáp ông lấy ba bên châu và tìm muốn nắng từ dưới mà chắc hạ phép là bỏ African từ bộ bản chân dương ban đắng là ta chỉ muốn sừng kềm mà nói chân sừng kềm mình mà sừng kềm pi ấy sừng kềm đầu tiên Espan là Amrit sừng kềm cho mùi ông lấy đằng bố sau ta chỉ sừng kềm đẹp tốt lắm nên muốn sừng kềm lộ lơ tí thì mùi đằng ở trong việc chỉ đam chó mà mình đấy bản chân dương mà chọc hai dương mà mơ sừng nô phong đang bật thì mình đâu tại to cho mùi sừng nô và dương miên sừng nô mùi ta bật thế na đẹp chơi riêng đằng đam hiệp chia mà hàm lại vô thiên trường tắc nơi môn sừng kềm lộ lợi thì mùi nhớ chương mình chấm lõi đó nhé buồn trong cả trời rồi tỏ khí sạ cất trà nào muốn thật tá và tên nát để bằng chi dương đam rộng hàm này lệnh mùi nát hàng chương tắc một can chứa hàm này là bọc luôn thật tá và tên nát chứ mình chấm lõi buồn có cứ mình bà ráng khó cứ mình ăn cả lễ có mình ăn là món nâng khó cứ chạm hộ rồi gì
chắc bà xã bà chá ra nà mơ ở thật ta chùm lại nà mùi đẹp thầm ta tà lớn xùm nô lịch sụ thà ta tế nà đập chế dìm bọn đoàn đào dọc hiệp chế mà hàm nà chùn tắc lệnh mùi nè, nợ nợ môn xung kriêm lụt lửa tí dưới tập tiếp cho chùm lại thầm đó thật ta chùm lại nà mùi thầm trớ nịt chùm lại thầm trớ cứ ai làm mong chứ lùi đấng nà ai làm mong chế bà tết à bà chê nhọ lệnh mùi khang mà hàm nà chàng chùn tắc đại ba này kế bằng cách trực đầy mối hành thái chết trục chết ảnh mong tới cực khó là chết tầng ọt ní khi chết trực đầy bóp và tế á ảnh mong bản chân xin nô mê tâm mùi nâng thế sẽ không tầng ọt ní xe lại trở nè chân trong cái rái là cụ xông ọt con chân ọt nê đẹp mà sẽ đạp cao bình dưới nâng trong cái rái xông chùm riêng liền.